Всем доброе утро, девочки и мальчики. Сейчас покажу вам самый вкусный обалденный завтрак. Может, вы будете смеяться, но я люблю жареные куриные шейки. Просто обожаю. You somewhere, you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't flower like the flowers spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears